Hello everyone, halam shopiro ani tini bakal video onek dini porewo ang tini video dawi tongo nge uko ani tok sarong punuhi tongo ani tok sarong tangi tini borinai jotang jotang bagya omorok shimi tongshiwo brush khlayo na ani kiki besabo ngai ke brush khati pubo sabun khai ka bukna ke puno brush khlayo na kol ka chai tum Hadinya Hadinya betul eh kayak ke he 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 Mie, mie. Fighting kang tini sabro we malai khanong no funong na yang go hangka manai bochini yango ya kliwe admission angjang na phayo ongka ka borok tini chin hotel mai chalayu ta inke borok ba kisa program rok salai kang ka yang ko dara ga yang ko bini chirai inke yang go hangka inke bini bihik bajei sawo bochini short film rok no mane an acting rok bo belaino thai ni jak fu ne daily no nai fu bo ka bage bong no belai no hambai borok chin video no nai no tini wo jeng borok bai sini jagai tong ga yang ko Basi, Ai khen song ni mu song bor basi foto bisa lagi. Kapol ka to? Bogloso? Na ko malai khnai da agrang na nagrana. Ni mu ko norong. Ha? Aw. Hai pidik. और महंगाई के आनी फ्लिपकार्ट ने माने शॉपिंग माने माने तो जंगाय माने तो नानी जाकर शुकाने ने अब ऑर्डर माने अब आं फ्लिपकार्ट 700 खनो मान का डिस्काउंट दै तंबला का ऑर्डर माने का ताक शॉपिंग के अनेक दिन पर शॉपिंग जाना चिन सुखा बनबा आं बबो शॉपिंग ने के बरक खुलुक लायने अब कायसा कायसा के को खकल स्लाम लाई दंगायो Tabu hingga ang bainero paisa paisa bai khanai sujar jangna haninai taka bai biti floi tongo sakang pula fro bokhanai sujar jangmani onek balok khangai ke bokhanai jabru burungai koi tongbai kangke takta sa rojak finani ni sokpai jak tangai ke taw ngai ke bitro fulai nai tonika ke bai ang manai be koksa jang mas bai an chocolate ri phayu hi manai le kwai ba che ba chocolate cha di ni nai ke taw ngai ke bokhorok su bai nai bokhanai fran tongo bai ke Bukhanai ang amsaka arana swka ni tanga hinga ke bai khlai jamar kitcha pano bukhanai ko gya sakang ko ke spa boklai jaka bukhanai suja boklai jaka eglogi heng thaka bai bukhanai kok suka ke obonga ke ordek khnai rekha gate ordek tong khong kang dong no final lu phunong nai ke tin video amsak to lok lak chikon san ong nai pai thak jal te nai tongman bagi belai no hambai ge obonga ni final lok norok bai eng jaga sadi Bokorok ni abiti bahai manai sangse suno bokorok mihimai bari suka ni ba.